Tänane dokumentaalfilm räägib Prantsuse võõrleegionist. See on see Prantsuse eriüksus, mille ümber liigub väga palju igasuguseid legende, mida on nimetatud ka kurikuulsaks üksuseks. Ja seda teemat aitab meil täna kommenteerida Jüri Estam, just sellepärast, et Jüri on ka ise teeninud ühes eriüksuses, rohelistes barettides, ja ma arvan, et see, mida filmis näeme, on Jürile kindlasti väga tuttav. Jüri, millega seostub see, et Prantsuse võõrleegioni ümber nii palju legende liigub? Ta on esiteks vana väeliikri osa, peaaegu 200 aasta vanune. Selle aja jooksul tekib palju traditsioone. Ta on löönud palju lahinguid. Mina seda filmi vaadates muidugi oma seljanahaga tunnetasin natukene, et see on ka võib-olla värbamisfilm. See võib-olla ei ole otseselt võõrleegioni tellimus, aga neil on pidevalt vaja, võiks öelda inetult väljendudes kahuriliha juurde ja päris kindlasti on siis kasulik selline müstika või romantika või õhkkond. Eestlastele on ilmselt ka võõrleegion sellepärast tuttav asi, et väga paljud eestlased on seal teeninud. Nagu sa enne saadet mainisid, vist eelmise sajandiga kokku paari saja ringis ja ka viimastel aastatel 10. Jah, päris kindlasti erinevatel aegadel on Eesti mehi võõrleegionist ikkagi päris palju läbi läinud. Arvatakse, et enne teist maailmasõda võis seal koguni olla 100 eestlast korraga. Järgmine suur laine tuli seoses teise maailmasõja lõpuga. Väga palju relva SS-is teeninud Eesti mehi oli kas siis Saksamaal või Prantsusmaal. Seal käidi neid nii värbamas kui ka nad ise lipsasid, võiks öelda, võõrleegionisse, sest et nõukogude komisjonid käisid inimesi koju meelitamas. Sul on vist üks asjakohane raamatki kaasas, mis konkreetselt sellest räägib. Jah, lausa Rootsis anti välja 60. aastatel üks selline Eesti saatusaastat 1945-1960 ja see on päris kena pildikene 5 tegelasest. Üks on sellise klassikalise võõrleegioni Havemest ja ma kujutan ette, et see foto tehti võib-olla aastail 1947 või 48. No Prantsuse võõrleegioni eristab teiste riikide sõjaväe eriüksustest ka see, et sinna võetakse ju suvalisi inimesi, suvalistest rahvustest. Seal ei küsita sinu mineviku kohta, seal ei küsita sinu rahvuse kohta väidetavalt. Sa võid sinna minna ja võid sisuliselt sinna peituda. Jah, tõepoolest. See on natukene muutunud moodsal ajal selles mõttes, et võõrleegionil enesel on parem juurdepääs igasugustele Interpoli ja erinevate riikide andmebaasidele. Nad päris silma kinni ei pigista siiski, kui on tegemist sellise roimariga, et tõenäolisem, et siin saadetakse otse siis mingisugusesse Prantsuse vanglasse seal kasarmu värava juures selle asemel, et sind sisse lasta, aga tegelikult inimesel tekib teine identiteet ja kui ta tahab, siis ta võib elada edasi selle võetud identiteedi all oma terve ülejäänud elu. Praegu on väga palju ida-eurooplasi on võõrleegionis, poolakaid ja ma kujutan ette, et isegi venelasi. No selle nähtava filmi puhul kõige selline markantsem pilt avaneb ju siis, kui räägitakse sellest, kuidas neid sõdureid välja õpetatakse. See on päris kõva ja päris julm mahv, mida nad saavad. Kui sa nüüd asetad Prantsuse võõrleegioni väljaõppe konteksti teiste riikide eriüksused, sealhulgas ka rohelised baretid või venelaste spetsnaas, siis millisele skaalale kogu see tulemus jääb? See ongi võib-olla ainukene selline eelarvamus või hoiak, mis on selle filmi suhtes, on see, et režissöör püüab võõrleegionit näidata kui mingisugune just täpselt kui mingi non plus ultra. Tegelikult ma usun selle peale, kas naeravad või irvitavad näiteks Prantsuse oma eriüksused, eriotstarbelised väed, sest et prantslastel on parašutistide rügement peale siis võõrleegioni, neil on siis omad eriüksused ka ja kindlasti need Prantsuse eriüksuste mehed on tegelikult kõvemad kui võõrleegionäärid teiste asjade hulgas. On need tippklassi, võiks öelda, siis eliitsõjaväelased
on harilikult nende poole pöördutakse, mitte nii, et ise jalutades tänava juurde. Sa oled kaasa võtnud ja ise teinud ka väga huvitava skeemi, mis räägib, kuidas asetseb võõrleegion nüüd teiste eriüksustega võrreldes. Ta asetseb kuskil päris keskel, siin kandis. Just nii, ma ütleksin, et ta on osaliselt on tal desantväe sugemeid ja võiks öelda, et ta on selline pool eriotstarbeline. Aga asja mõte ongi hierarhiliselt nii, et need tippmised mehed, nemad suudavad kõiki ülesandeid sooritada, mis selles kolmnurgas näha on, selles püramiidis näha. Aga need alumiste astmete mehed ei suuda neid raskemaid ülesandeid lahendada, mis kõrgemal asuvad. Need, et võõrleegionit iseloomustab, ma mõtlesin just see näiteks see kahuriliha termin, need absoluut eliitväe osad, nendest harilikult kahuriliha kontekstis ei räägita. Loomulikult neid sureb palju, kui nad lahinguväljale lähevad, aga nendesse ei suhtuta kui kahuriliha. Desantväelasesse ja mingisugusel määral langevarjurid kahjuks ikka. Aga võõrleegioniga on käinud kaasas ka ikka selline legend, et kui räägitakse väga räpastest asjadest, mida nagu ametlikud armeeüksused ei tea teha, siis on saadetud võõrleegion ja see ajab asja korda. Sellest muuseas filmis eriti palju juttu ei tule. Küll ta nii on. Tal on toores kuulsus mitmes tähenduses. Esiteks väljaõppe on brutaalne. Need väljaõppe igasugused nipid, mida me seal näeme, need on eriüksustele universaalsed, kui magamatus ja vähe süüa ja stress ja maffi palju ja nii edasi. Aga võõrleegionil on, mis puutub nende üleelamistesse, mida need nekrutid kui välja kannatama peavad, tal on lausa sadistlik kuulsus ja siis ilmselt see ka kajastub kui nende käitumises, kui neid kusagile saadetakse. Osaliselt on ju selle asja mõte, et seda väeosa kardetaks. Seda on kutsutud varaste ja kõrilõikajate armeeks. Palgamõrtsukate jõuguks. Ent olgu Põhja-Aafrika kuumades liivades või Lõuna-Ameerika džunglites, kus iganes on lootusetu olukord ja käib metsik taplus, sinna kutsutakse Prantsuse võõrleegion. I think they are more disposable. They are ready for death. Pärsia laht 1991. Liitlasläed alustavad operatsiooni Kõrbetorm. Rünnakut juhivad Ameerika väed. Sada tundi hiljem on iraaklased löödud ja Kuveit vabastatud. Koalitsioonivägeles osales üle 30 riigi, aga üks üksus paistis teiste hulgast välja. Prantsuse võõrleegion. Rügement, mida ümbritseb saladuseloori ja müstika. Nende kanda jäi raske koorem. Kaitsta liitlasvägede vasakut tiiba vasturünnaku eest. Liitlasvägesid juhatas kindral Norman Schwarzkopf. The Legion did a great job. They had the mobility that was required for that kind of an operation. A lot of people said when we proposed the operation in the first place, we'd bog down in the sand or we'd hit the rocks or something like that.
They didn't at all. So that was really the ideal role for them. Vähesed teavad, et Legion üldse veel eksisteerib. Veel vähesemad on sinna sisse pääsenud. Oma loomisest peale ligi 200 aastat tagasi on Legion alati läinud sinna, kus legionäre kõige rohkem vajatakse. Nad on osa Prantsuse regulaararmeest, kuid sinna ei võeta kedagi, kellel on Prantsuse pass, vaid ainult välismaalasi. Ja kes kord sees on, see ei pruugi enam välja saada. Legion loodi selleks, et suunata immigrante ja kurjategijaid Prantsusmaalt välja lahinguväljale. See idee on nii sama vana kui sõda ise. Palgasõdurid, kes võitlevad kasu nimel ükskõik mis hinnaga. Ühes vaikses USA kirdeosa linnakeses elab Thomas Kadish oma igapäevast elu. Ta on töötanud 2,5 aastat kohaliku naftakompanii audiitorina. Praegu on tema relvadeks kalkulaatorid ja arvutid, aga see pole alati nii olnud. Thomas peidab oma sisimas mälestusi möödunud aegadest ja võideldud lahingutest. Kadish teenis aastatel 1980 kuni 85 Prantsuse võõrleegionis. Enne leegioni minekut oli ta juba teeninud 4,5 aastat USA merejalaväes. Kuid teadmine, et ta oli üks vähestest ja uhketest, kaotas oma võlu ja ta läks otsima uusi, suuremaid seiklusi. When I joined the Legion, I didn't know whether or not I'd lived through the 5 years. My goal was to be a mercenary. Life expectancy of a mercenary isn't very high. I figured my life expectancy as a legionnaire would be about the same. Praegu teenib Prantsuse võõrleegionis üle 8000 mehe enam kui 130 riigist. Hiinlased, inglased, austraallased, soomlased, ameeriklased. Kolonel Bouquet on leegioni teise õhudessantrügemendi komandör. There's only one difference between the French Foreign Legion and the rest of the French army. It is the fact that we accept foreigners. For everything else, it is almost exactly the same. The same rules, the same equipment, the same weapons, the same vehicles, the same structures, same organization. Ühe erandiga. Kui Prantsuse seadus lubab naistel sõjaväes teenida, siis leegion neid vastu ei võta. Kindral Bernard Grell on kõrgeima auastmega ohvitser Prantsuse võõrleegionis. For the moment, it is impossible for us to accept women into the Legion because our training system and our day-to-day life within the Legion just won't allow it. To make this family work and create a cohesive unit from this group of foreigners, we have to place everybody into a big bowl, close the lid, and shake it around. And like they do in other countries, we can't separate the men from the women. Kõik mehed on tulnud siia oma vabal tahtel. Formation par groupe successif en avant. Ühed põgenevad millegi eest. Teised otsivad väljakutset. Enamus ihkab seiklusi ja järgib sõjamehe kutset. If you're going to join an army, you don't want to spend all your time in garrison. You don't want to waste your time training and training and training and never getting a chance to use it. If you join the Legion, more likely than not, you're going to go to combat. Siit algab leegionäride tee. Pariis, Fortenot-Jean, leegioni värbamiskeskus.
Miljonid mehed on astunud läbi selle värava hämarasse ja salapärasesse maailma, kuhu võetakse vastu ainult 1/12. Käib pöörane konkurents selle nimel, et saada välja valituks. It's the only institution of its kind in the world. The only one that gives a man a second chance. Whatever the reason, if the man wants to shed his old skin, leave behind his entire life, he can come to us and start over, be reborn in a way, without a lot of questions about his past. The point is that when everything is all right for you in your life, you don't get the ID to join the French Foreign Legion. Only people who had some kinds of failure in their life get the ID to join the Legion. That's to say that they had a problem. Kõik ei tule koormaga, aga mõned siiski. 28-aastane Rudolph Clark ei sobinud USA sõjaväkke. Ta avastas Legioni internetist. 2 kuu pärast saabus ta Pariisi. When I was around 18, 19, I had gotten in some trouble back in the States. And kind of sailed around a bit, went to college. I decided that I needed to make something happen. Legion pakub kõigile negrutitele võimalust uuesti alustada ja võtta soovi korral uus nimi. A guy who was speaking in broken English said, wait here, and somebody else came in who spoke English much better and said, why do you want to join the Legion? So I told him why I wanted to join the Legion, and he looked at my passport, and he said, wait here. And about 5 minutes later, he came back with a piece of paper with a different name typed on it, and he said, sign this, your name is now Jeffrey Keith. Uue nime all sõlmivad mehed 5-aastase lepingu, mis lubab neile kohtumist ohuga. Sellest hetkest algab noorsõduril uus elu. Ükskõik, kas ta vaatab ettepoole või üle õla tagasi. Kui ta tahab minevikku maha raputada, siis jääb see peavärava taha. Kolonel Miška Jakovlev. The idea is that, in effect, we'll sign the contract under a fake identity, and that is anonyma. So you've got diplomas. We create a disconnect between the you were as a civilian before and who you are now as a legionnaire. So someone who's looking for you, you're not there anymore. You've left this planet. Noorsõdurid saadetakse lõunasse Marseille lähistele Aubert linnakesse. Siin teevad nad läbi 3-nädalased rasked katsed. Neid, kes sellega hakkama saavad, ootab veel karmim katsumus. 16 nädalat põhiväljaõpet edela Prantsusmaal Castelnaudry garnisonis. Vähesed uuslannakad teavad, mis siin toimub, aga juba ainuüksi kuulujutud peletavad mõned eemale. We heard that people got beaten to death in training, and if you made a mistake, you could get shot. And their live fire exercises were really live fire. We'd heard things like that and wondered whether or not they were true. Aga tõde on juba iseenesest küllalt karm. Tamp algab otse kohe. Pannakse proovile nii füüsiline vastupidavus, vaimne tervis kui ka elutahe. They have a different style than the Americans. It's a lot of physical. It's you go. You have no choice. You know, don't sit down, don't cry about it. You go. You're a legionnaire. Legionärid treenivad nii nagu võitlevad ja võitlevad nii nagu treenivad. Neid treenitakse endast mitte hoolima. Enamasti saadetakse neid maailma kõige ohtlikumatesse paikadesse. They usually like to send the Legion first because if things do work out fine, then they can give the glory to the French army. And if they don't, well, so a few foreigners got killed. No big deal. 1997 Kongo vabariigis vallandub kaos. Tuhanded eurooplased jäävad kodusõja keerisesse lõksu.
Enamik Euroopa valitsusi vaatab vaikides kõrvalt, kartes sekkuda. Ent Prantsusmaal on üks võimalus, mis teistel puudub. Välismaalastest koosnev armee, kes tahab võidelda Prantsusmaa eest või surra seda tehes. I think they are more disposable. They have accepted to give their life for their new family. They are eventually ready for death. Legion saadab välja 600 komandosalkat teisest õhudessantrügemendist. Maa peal satuvad nad vastamisi Prantsusmaa koloniaalse mineviku pärandiga. Mõlema vaenupoole Prantsusmaa vastaste meeleolude tõttu saab legionäridest endist sihtmärk. Pärast päevi kestnud rünnakuid ja vasturünnakuid piiratakse nad sisse ning eskorditakse lennujaama. Üks legionär saab surma, veel 5 tükki raskelt haavata. Ian Lawson on 13 aastat Prantsuse võõrlegionis teeninud veteran. We evacuated 6,500 people over there in just under 2 weeks. Some refused to go in to do the job. They said it was too dangerous. We were asked to do it, went and we did the job. Showed the world that we could do it. But that's the way it goes. Seda mõtet sisendatakse Castelnauderis kõigile negrutitele. Kui käsk on antud, siis on missioon püha ja see täidetakse. Aga mis hinnaga? Mõnenädalase põhiväljaõppe järel jagatakse noorlegionärid väiksematesse üksustesse ja nad lähevad Castelnauderist eemale laagritesse. 20-minutilise sõidu kaugusel põhja pool asub isoleeritud Prantsuse võõrlegioni rajatis, mida kutsutakse farmiks. Sõdurid kannatavad üheskoos, meeskonnana. Treeningmeetodid ei ole keerulised. Külm, toidunappus, unepuudus. Being an American, I was used to eating a normal breakfast. Breakfast in the Legion is a small piece of bread and a cup of coffee. And you don't get to eat anything until about 9 or 10 o'clock in the morning. You're always running a food deficit, so you're starving to death constantly, constantly cold. Kui Legion 19. sajandi algul moodustati, sai talle kiiresti osaks üksildaste huntide ja mässuliste maine, kes on vormitud üheks väeüksuseks. Nad sõdisid üle maailma kõikjal, Mehhikost Marokoni. Aja jooksul sündis legionärides metsik uhkus ja kujunesid välja sünged traditsioonid. Üks neist on tuntud kui marsi või sure. When the Legion was in the desert, they would march places together, and if you lagged behind, there were always rebels hiding, watching your every movement, waiting to kill that lone, weak person. So if you didn't march, you died. Üsna varsti tahavad mõned meeleheitlikult lõpetada. Igal aastal mõned deserteeruvad. Need, kes kinni püütakse, peavad taluma peksu ja vangistust. Legioni julmusajalugu on hästi dokumenteeritud, kuid ka hästi varjatud. See on meeskonnatöö, esprit de corps, et luua sõdureid, kes hoiavad kokku juhtugu mis tahes. The Legion has a motto, Legio Patria Nostra. The Legion is our homeland. You give up all your ties to everything else and you swear allegiance to the Legion.
The force of the Legion is that we are all here, united for the same cause. Different cultures, different traditions, different religions, different colors, and different mentalities. Legionäride mitmekesisus ei tükelda üksust, vaid vastupidi, moodustab tugeva sideme, mis hoiab neid koos. After a while, nationalities fade away. It's first month, you're an American. But after a while, once we get to know your comrades, then that fades away. You're no longer an American. Since the Legion has 100-odd nationalities serving, it can draw on the experience of just about every nation in the world. So rather than having a unique way of doing things, the Legion can provide 100 different ways of doing things. On veel üks jõud, mis sõdureid liidab. Keel. Qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que c'est? Une Rangers. Prantsuse keel on ainus keel, mida kõik sõdurid räägivad. Engagé volontaire, aide-moi, à vous avoir mon lieutenant. Verrez. Paljud ei oska saabulise ühtegi sõna. He simply showed up at the door, wanting to be a Legionnaire. He's Mongolian, and of course they have a totally different alphabet and culture. C'est une Rangers. Répétez. C'est une Rangers. We took him in just like the others, but of course it's hard because we'd never had a Mongolian, and our two languages are so different. When you first join the Foreign Legion, it's a jungle. You've got a very, very bad level of French. Guys have got 2 months of service in the army or in the Foreign Legion. It's normal they're not going to speak the language. Qu'est-ce que c'est? Legion kannab hoolt selle eest, et sa õpid. Nii või teisiti. You learn faster, you get your head kicked in. It starts off, and they're really reasonably lenient if you don't understand things. They take into account that you've only been there a short period of time, but the longer you're there, the more they expect you to know. And if you don't get with the program fast, it can get quite painful. Mõne nädala pärast tekib uus pühendumus. Pühendumus Legionile, enne kõike muud. (1962) Pärast pikka verist sõda annab Prantsusmaa vastumeelselt iseseisvuse Alžeeriale, kauaaegsele Prantsuse territooriumile ja Legioni lahinguväljale. Legion, kes oli sunnitud 1000 legionäride hauad maha jätma, tundis end reedetuna ja kavandas riigipööret. Nende plaan oli tappa Prantsuse president Charles de Gaulle. Legionäride hulgast valiti välja snaipri, kes saadeti Pariisi. Vandenõu siiski ebaõnnestus. Mõned on veendunud, et see nurjus siis, kui viimasel hetkel muudeti de Gaulle'i marsruuti. Kuid Legion kannatas korvamatut kahju. Prantsuse valitsus tahtis kindel olla, et seda laadi vastuhakk enam ei kordu. Esimene õhudessant rügement saadeti laiali ja selle asemel loodi uus. Rügement viidi mandrilt ära, kaugele valitsuse asukohast, kuid jäi Prantsuse armee valmsa silma alla. They realized that the Legion itself, as an independent army, could be very dangerous to the French government. So what they did was they brought it under the auspices of the French army itself, whereas prior to that, the Legion was totally independent. Tänased noorsõdurid, kes Legioni astuvad, on hoopis teistsugused kui pool sajandit tagasi. It's very important to keep the legionnaires training all the time, to keep them busy, because we're used to say that a legionnaire who is not working is a legionnaire able to do mistakes. Distsipliin, pühendumuse ja lojaalsus, see on päevakäsk. C'est la Légion étrangère.
Prantsuse ohvitserid jagavad välismaalastest legionäridele käske ilma, et tekiks küsimusi. In one way, it is easier to control in the French Foreign Legion for the chief, because you know that you give an order and you will be obeyed. On fait un bond de 200 mètres, toujours en essayant de trouver un point d'observation. When a guy asks to move a mountain, the colonel turns around and says, right, tomorrow I move that, we will do it because he said to do it. It's not blind brainwashing. It's if he says that it can be done, well, okay, fine, it can be done. Sõdurid õpetatakse ignoreerima missiooni poliitilisi või moraalseid aspekte. Where the government decides to send you, that's where they send you. If you start to toss back and forth, well, politically this is wrong, then you think twice about fulfilling your mission. Then you lose that edge that you had. They are looking for a family, they are looking for a place where they have a specific job, where they get orders, where they don't have to think, where they just have to obey, and they are looking for some kind of security in this new place they have chosen for their life. Neid, kes jätkavad, ootab finišijoonel uhke hetk. Kuu aega kestnud põhiväljaõppe järel saavad noorsõdurid legionärideks. Vääriliseks kandma legionäride kaubamärki Kepi Blani, valget mütsi. It's a proud feeling when you put on the white hat, and it's an exclusive club, very exclusive club. Very few people wear them. Nous promettons de servir avec honneur et fidélité. Once you become a legionnaire after that 1 month period of time, then the training really starts. Then they can get tough because you've shown you can make it through that first bit of training and the basic indoctrination. Beyond that, then they have to teach you everything that's involved in being a legionnaire from day to day. Kõik see on ettevalmistus raskusteks, mis neid ees ootavad, kui nad lähevad tõelisse maailma, kus käivad tõelised lahingud ääretult karmis tingimustes. Kõrb on ligi 2 aastasada olnud Prantsuse võõrleegioni lahinguväli. Tšaad, Tuneesia, Maroko, Aafrika liivaväljade suured garnisonid. Kui legionäride väljaõppe on kestnud 4 kuud, võivad nad sattuda siia. Djibouti, üks kõige kuumemaid maid maakeral. The thing about Djibouti is it's so far away from what we consider to be the conventional world. You're away from the eyes of anybody. Anything can happen. You follow orders, because if you don't, you can disappear. Aafrika sarvel paiknev endine Prantsusmaa territoorium on ainult murdosa Prantsusmaa suurusest ja elanikke on 1/100 Prantsusmaa elanikkonnast. Aga see on koht, kus toimuvad sündmused. Kapten Philippe de Lapelle kamandab leegioni üksust, mis paikneb isoleerituna kõrbes. It is a very good place for us because it is close from Somalia, Ethiopia, Eritrea, places which are quite dangerous. Leegion on tulnud siia Djibouti valitsuse palvel, et valvata piire ja tõrjuda terroriste, kes otsivad uut kodu. 11, 12, 13 en avant. Direction, plein ouest, pointe à atteindre, entrée ouest de Tadjoura. Itinéraire. See on raske ja ohtlik töö. Siin öeldakse, et ainult 3 olevust suudavad selles kõrbes elada. Maod, skorpionid ja legionärid.
Selleks, et õppida nii karmides tingimustes vastu pidama, saadetakse noored legionärid Art Plage'i kõrbetreeningute keskusesse, kus nad treenivad 6 aega liivas. I think training in the desert is very important for us. The French soldiers are numerous in Africa, and we have to know the specific conditions of fighting in desert. It's a very good school for us to be here in Djibouti. Varahommikul ärkavad legionärid nagu Wolf Drenn, et alustada kõrbekomando treeningut. I'm expecting a physical effort. I want to find out how much I'm capable, mentally and physically. And of course I'm searching of adventure. Juba kell 6 hommikul läheneb temperatuur 40 kraadile. Kasvanud üles Sloveenia suusanõlvadel, ei ole ta kunagi varem elanud säärastes oludes. Teda on viimased 36 tundi ärkvel hoitud. Ta on terve öö aerutanud, seejärel teinud kiirmarsi kuni kella 4 hommikul. It's difficult to prepare for a challenge like this. It's one time, it's the last, I hope. Legionärid on uhked oma sõpruse üle, aga nad õpivad ka tegutsema nagu üks mees. Nagu kõik eliitüksused treenivad nad käsitsi võitlust kõigi relvadega, mis käepärast on. Kuidas kasutada nuga ja kägistõusnööri. We're not special force. I think that is where we have an advantage. It's not exactly training, specifically knowing how to do things. The Legion has something else, a certain capability to withstand hardship and duress. The Legion is self-sufficient anywhere. The American military, when they go in, if they don't have it with them, they're at a loss. We're so used to dealing with, making do with nothing, that we take what we need, water and ammo. Ikka ja jälle on legionärid tõestanud oma võimet kõigi raskuste kiuste vastu pidada. ...1954 Indohiina. 56-päevase piiramise järel annavad legionärid Dien Bien Phu's alla. See on prantslaste lõpu algus Kagu-Aasias. Ligi 10 aastat kestnud sõjas on hukkunud 10 000 legionäri. Aga neid, kes ääretult raskes olukorras edasi võitlesid, hoidis üleval kõigile legionäridele omane veendumus, nad pigem surevad kui alla annavad. He wants to give absolutely everything to the Legion. In the worst battle situations, that's where a legionnaire truly shows himself. Möödunud sajandi jooksul sai lahingus surma üle 30 000 legionäri, iga 10. Neid jääb meenutama see mälestus samas. A legionnaire knows that one day or another, without wishing it, he may not come back from a mission. I think that they all have this understanding. There's a famous French general, General Négrier, who said, "Vous êtes légionnaire pour mourir, je vous envoie où l'on meurt. You're a legionnaire to die, I'll send you where you can die." When you join the Legion, death is just another one of those things that happens. It's accepted. You got to be aware of
you could go to another country and fight and die for a different country. And for me, that was a chance I'm willing to take. Kodusõdade ajastul on Leegionil rohkem tegemist kui kunagi varem. There is always the chance that we'll be called into, as it's happening now in Afghanistan. We've already operated in Kosovo. There's a chance we might be called into Macedonia. Our company has already operated in Chad, and the Legion throughout its history has always operated in any hotspot in the world. Globaalse haardega Leegion sattus järjekordselt lünnaku alla Prantsuse kolonialismi kindlustajana. 1960. aastate Alžeeria oli rahutupaik. Meeletult iseseisvust ihkavad Alžeeria vabadusvõitlejad osutasid Leegionile vastupanu. Lahingud käisid aastaid. Mõlemal poolel sai surma tuhandeid. Lõpuks pidi Leegion mitte üksnes alla andma, vaid taluma ka hukka mõistu oma julmuse pärast. Not everything is peaches and cream. The world is a rough place for a lot of people. Just because things are cushy here in America for most people doesn't mean that that's what they are elsewhere in the world. When you have a jungle out there, sometimes somebody's got to go in and keep things in order. And it's not always easy to keep things in order. Sometimes certain measures have to be taken. Leegion etendab endiselt tähtsat osa Prantsusmaa huvide toetamisel kogu maailmas. The Legion is always doing something, somewhere. Right now, there are probably half a dozen operations going on in the world involving Legionnaires that you'll probably never hear about. Näiteks Lõuna-Ameerikas, kus leegionärid seisavad silmitsi Amazonase varjatud ohtudega. Hommik Prantsuse Guyanas. Seda väikest tükikest Prantsusmaad keset Amazonase džunglit lahutab Eiffeli tornist terve ookean. Tõusev päike teeb nähtavaks looduse tüüne rahu. Ja veel midagi. See on Zatsi laager, kus toimub džungli väljaõppe võõrleegioni moodi. Siin käivad õppustel kogu maailma sõjaväed. Ainult leegionärid tulevad alati tagasi. Fergal Keating on džunglisõja spetsialist. Tal hakkab lõppema teine 5-aastane leping. Ta annab siin edasi kõiki oma teadmisi sellest, kuidas väga rasketes tingimustes vastu pidada ja võidelda. How hard is it here in the jungle at the center? It will depend on the attitude of the student, if he's strong-minded. The jungle is where the strong become weak and the weak become strong. It's a very good test of character builder. Nagu päris lahingus puudub siin tugivõrk. Õnnetused kuuluvad leegionäri elu juurde. If you train hard, there are a few casualties. It's a real risk. And if you die, well, that's one of those unfortunate aspects of training. We send the Legionnaires out into the jungle to live, survive, and fight in this environment. Basically, they will have to live off the land. We'll put them more or less through a tough time, but we won't really annihilate them, if you like. The jungle itself will take care of that. The thing that makes a Legionnaire tougher than any other soldier in the world is it's a mental toughness. You have to be able to deal with
harsh situations, crude surroundings, everything being tough, and you have to have the attitude that you're going to be tougher. Malaaria, dengepalavik, kollapalavik. Need on vaid mõned looduslikest ohtudest. Major Marco Berti on leegioni arst, kes on määratud Prantsuse Guyanas viibiva rügemendi juurde. The Amazonian jungle is a place where there are sicknesses and diseases that aren't even in medical journals. They're so rare that we don't even have names for them. They haven't been documented because man doesn't often go that deeply into this jungle. There is also the danger of snake, scorpion, and spider bites. Ent legionärid nagu Bernhard Raubenheimer õpivad end siin tundma nagu kodus. The British and the Americans started doing this sort of jungle penetration during the Second World War. I think we're one of the last military units that keeps up this trade of being able to send a platoon into the jungle completely autonomously for 2, 3, 4 weeks. Kitted out as we are at the moment, we could survive. We've got enough food and ammunition for perhaps 48 hours in the jungle. Legion täidab siin 2 missiooni. Kaitseb seda Prantsuse territooriumi smugeldamise ja narkokaubanduse eest ning valvab Euroopa kosmoseagentuuri Ariane raketiprogrammi üha suureneva terrorismiohu tingimustes. Décollage. Our company in particular has the ability to go pretty well anywhere in the jungle. So the regiment has a serious role in guarding the site and just keeping a military presence. As recent events have shown us, terrorists could attack anywhere. Džungel ei lase inimesi lahti. Ohvitserid tavatsevad öelda, legionär võib Guyanast lahkuda, aga Guyana ei lahku legionärist kunagi. He will get out of the jungle after 3 weeks of an operation. He will be a changed man. Just to say that, he will be a very changed man. Protect the goal! Protect the first! Protect the wall! Kui Prantsuse võõrleegionis üldse võib rääkida eliitüksusest, siis on selleks teine õhudessent-rügement, mis paikneb Prantsusmaa lõunaranniku lähedal Korsika saarel. Need on leegioni parimad mehed. Siin Camp Rafallis lihvivad 1100 legionäri ja 60 Prantsuse ohvitseri oma võitlusoskusi. Tasuks selle eest saadetakse nad täitma leegioni tähtsaimaid lahinguülesandeid. There's nobody in the regiment who doesn't jump. Everybody has to jump. If you're a clerk, if you're a cook, doesn't matter what you do, you still jump. Nad hüppavad igasugustes tingimustes ja igasugusel maastikul, ka täisvarustuses, öösel, kaugel merel. Paddy Malone on teinud seda leegionis viimased 18 aastat. Not an easy life. It's not, it's not a pushover thing. We're just soldiers, professional soldiers, trained to do a professional job. Hüppamist alustatakse 4500 meetri kõrguselt. Treenimine tagab valmisoleku tõelisteks lahinguteks. Kuna meestel on selja taga sadu hüppeid, siis on nad vabalangemise meistrid. I would compare us to any other parachute regiment in the world. We can keep up with them, no problem. Kiire reageerimine on erioperatsioonide selgroog, nagu need, mida tuleb läbi viia ülemaailmses terrorismivastases sõjas.
Väikesed kuni 7-mehelised komandosalgad tegutsevad võiduajaga. Saabumisest lahkumiseni on neil oma missiooni täitmiseks ainult 11 minutit aega. Oluline on tegutseda kiirelt, vaikselt ja hävitavalt. One of our strongest points is we can go in any situation and we'll always come out, always come out on top. We can adapt to any situation, anything. Or go into the mountains or go on the plains, we don't care. Just go in there and get it done, and go in there and get the job done to prove our reputation, to prove that we are what we are and we can do what we do, That we are as good as people say we are. Tänased legionärid võivad oma eelkäijatest tehnoloogilises mõttes üle olla, aga oma olemuselt on nad ühesugused. Inside, the legionnaires are the same they were 50, 100 years ago. When they joined, they learned to build an armor. Outside, they are really strong men, good warriors. Very disciplined. They look impressive. But each of them has a hidden face. Sõltumata leegioni astumise põhjustest on nad kõik valmis surema ja see teeb neist ideaalsed sõdurid. Leegioni astudes annab leegionär oma saatuse komandori kätesse esitamata küsimusi. If we get sent somewhere to fight, either we finish it or we stay. Basically, the French army's got no scruples whatsoever to send us to places where you die. Because we're foreigners. ÜRO lipu all teenimine ei ole nende hoogu vähendanud. 1993, we're in Sarajevo. We had to wear the Berry Blue. There was a big discussion. Should the Foreign Legion wear a Berry Blue? If you get sent to do that particular job, to fill in that particular task, the colour of the berry doesn't matter. For us, it comes within. Üks asi, mis kunagi ei muutu, on leegionäride ja leegioni suhtumine üksteisesse. I think the Legion will always remain a home for some people who had troubles in their life and who wants to find something hard to realize themselves. That's what makes the Legion unique. When you've got a bunch of guys that have been lived together for 5 years, they get to know each other, They know when not to push and when to push, when to give a guy a smack on the head, and not to do it. And the guys have their ups and downs, It's like a family, Viie aastaga saab leegionäri teenistusaeg läbi. Võimalik, et ta on olnud lahingutes. Kui nii, siis on tõenäosus 1/10, et ta pole sellest eluga välja tulnud. Kui ta jääb lahingutes ellu ja teenib oma aja ära, siis võib ta lahkuda. Enne lahkumist võib ta ka valida, kas võtta tagasi oma vana identiteet või säilitada leegionäri nimi koos uue Prantsuse passiga. Thomas Kadish otsustas pöörduda tagasi oma endise mina juurde. Ta läks koju tagasi ja abiellus mõne aja pärast, aga leegionis teenitud aastad on nõudnud oma lõivu. Where you served for 5 years under a different name, suddenly you become once again the person you were before you began. Can you go back to your life? Can you go back to who you were when you joined? You're still the same person, but you're not. Nendele, kes otsustavad jääda, saab leegion koduks, kust nad iialgi ei lahku.
Pärast seiklusrikast elu tõmbuvad nad tagasi Domaine d'Anjousse, Lõuna-Prantsusmaa lossi, kus leegion hoolitseb omade eest. They owe their allegiance not to a king, not to a constitution, not to the organization. Hey! They are probably the ultimate builders, the penultimate builders of this thing called unit cohesion. Kui operatsioon Kõrbetorm oli lõppenud, tunnistas leegion USA kindrali Norman Schwarzkopfi ühe oma suurima auavalduse vääriliseks. When they made me a member of the Legion, they gave me a card with a telephone number on it. Said, if you are anywhere in the world and you get in trouble, call this number and we will come to your aid. 100%! Consommation 100%! Paljude poolt austatud, teiste poolt hukka mõistetud Prantsuse võõrleegion on teistsugune kui kõik muud sõjajõud maailmas. Sõjavägi sõjaväes. Varjupaik neile, kes pole suutnud maailmaga kohaneda, seiklejatele ja romantikutele. Legionärid elavad oma aukoodeksi järgi, mis põhineb distsipliinil, solidaarsusel ja austusel. Nad võitlevad Prantsusmaa eest, kuid vannuvad truudust ainult üksteisele. Nad on mälestus lihtsamatest aegadest. Kõigepealt sõdurid, alles viimasena kaasmaalased. Nad võitlevad üheskoos, kibeda lõpuni.